Unang marsa kita ay ditangion dojong-jong ni halak pratigo. Inunuay jalaido na nialaman ni sidaw managpapesawen dito bukong. Jalahita pe sa neneng mangulu tidak akan lepas dari pergumulan dan tidak akan lepas dari penderitaan. Dia pasahaton dirina tunera. Ala di moto ibana datuk gogona, datuk pikiranna, datuk puasona, laho magbaik asasiyo akan pergunanya. Harap na ulo pasahaton sa luna pagdumito ni Malula tunera. Tuhan pasti dan tubuh tinion mangalehong huwaso di ilan. Huwag di matay. Berarti mga ilang pasahan, haposin, unang on, kang kube, unang pe, kalau tumikiran ka na rin. Berarti posya, poso hakku di pagpupiro ni Dewa. Unang sumuhaw, marasumuhan ni Dewa Jehovah akahasiyan na madua di tangan Jehovah molo jum ibadah molo tanong au Hosea taulau ma lo ni rohani deta puso molo tapagido di bagasa kudu di roh molo tapagido di bagasa serap di roh molo tapagido di bagasa tulus di roh. Tuhan pasti akan bersama. Dia adalah Allah yang pemurah kasih dan setia. Imam Abraham asa gawe to pong ito maraposa tuwira.